sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, saya Derman, kelas 4E, NIM 1901011177. Di sini saya akan membuat video dalam rangka memenuhi tugas saya yang diberikan oleh dosen saya, Ibu Riri Destisiaan, S.Farm MSc MPT. Di sini saya akan membahas tentang suamidikasi batuk. Nah, teman-teman sekalian, perlu kita ketahui batuk ini adalah suatu refleks fisiologis alamiah yang dilakukan oleh tubuh yang bertujuan untuk membebaskan jalan pernapasan dari gangguan-gangguan benda asing. Nah, berarti batuk ini sudah kita ketahui bahwa merupakan gerak atau refleks yang dilakukan oleh tubuh kita. Nah, selanjutnya perlu kita ketahui bahwa faktor penyebab batuk ini ada beberapa, diantaranya yaitu seperti rangsangan mekanis, misalnya oleh debu ketika kita berkendara di jalan raya atau di sekeliling rumah kita, hidung kita menghirup debu sehingga terjadi rangsangan dan menimbulkan batuk. Nah, kemudian ada diantaranya lagi seperti perubahan suhu mendadak, karena pada suhu yang dingin rentan menyebabkan batuk dibanding suhu yang panas. Kemudian rangsangan kimiawi seperti gas atau bau-bauan, diantaranya seperti parfum ataupun asap rokok. Kemudian adanya peradangan infeksi pada bagian tenggorokan ataupun bagian lainnya. Kemudian ada seperti reaksi alergi sehingga menyebabkan batuk. Kemudian selanjutnya penggunaan obat anti hipertensi. Kemudian kita juga harus mengetahui apa saja gejala batuk. Nah, apa saja itu diantaranya seperti kita mengalami pilek, kemudian demam, lemas, kemudian nyeri tenggorokan, kemudian sulit menelan atau batuk saat menelan, kemudian sesak napas. Nah, selanjutnya kita bisa mengklasifikasikan jenis-jenis batuk ini berdasarkan durasinya, itu dibagi menjadi 3. Yang pertama, batuk akut atau juga disebut dengan batuk ringan, itu kisaran waktunya sekitar kurang dari 3 minggu. Kemudian batuk yang sedang atau disebut batuk subakut, kisaran waktunya itu sekitar 3-8 minggu. Kemudian batuk yang tingkatannya lebih parah disebut dengan batuk kronis, durasinya lebih dari 8 minggu. Nah, kemudian klasifikasi batuk berdasarkan produktivitasnya ini dibagi menjadi 2. Yang pertama, batuk produktif. Di sini dia menghasilkan dahak sehingga disebut dengan batuk berdahak. Nah, di sini batuk ini merupakan suatu mekanisme perlindungan mengeluarkan zat-zat asing, kuman, debu dan sebagainya dari batang tenggorokan kita berupa dahak. Nah, kemudian batuk yang kedua yaitu batuk non produktif atau disebut dengan batuk kering, disebut kering tanpa adanya dahak. Iya Bu, silakan dulu. Bu, ada yang bisa saya bantu Bu? Gini Pak, saya kan batuk, terus susah menelan, terus teman-temannya juga gatal. Oh, berarti Ibu batuk ya? Iya. Ada Ibu berasuhan dulu? Ada sih, kadang-kadang enggak. Ibu, beberapa hari mengalami gejala-gejala ini? Sekitar 3-4 hari lah. 4 hari ya. Terus kemudian Ibu ngalamin apa aja? Ada demam, ada sakit kepala kah? Meriang lah, Meriang ya? Kadang juga matanya sampai terlalu batuk. Kemudian Ibu di tenggorokan ini gimana Pak? Rasanya Bu? Sakit, susah menelan. Berarti itu wajar Bu karena penyakit batuk kan? Berarti gejala Ibu meriang-meriang, terus tenggorokannya agak susah menelan gitu ya?
Tunggu sebentar ya Bu, saya ambil obat dulu ya. Sebentar. Satu batu. Jadi Pak, perubahan suhu, lah. jaga kesehatan ya Bu. Ibu batuknya ini berdarah atau batuk kering Bu? Batuk berdarah, Pak. Berdarah ya Bu. Jadi ini saya kasih obat supaya ibu cepat sembuh. Saya kasih ini ada 3 macam ya Bu. Ini aja. Ini ada namanya obatnya Pen. Nah ini ibu harus konsumsinya itu 3 kali sehari. Satu sendok makan kan bisa Bisa makan Pak? Ibu maaf ya Bu. Ini hanya nanti di dalamnya ada takarannya Ibu. Kemudian kalau nanti Ibu minum ini, hati-hati kalau Ibu untuk pergi kemana dan kendaraannya di mana itu hati-hati karena setelah kita minum ini ada efek sampingnya Ibu. efek sampingnya apa, Pak? Ini kayak seperti Ibu mengalami kesan-kesan dulu. Oh, Pengen tidur gitu. iya. Karena bahaya kalau naik kereta atau naik mobil kan. Tabrak pula nanti makin parah dan batuk lagi kan. Nah ini ingat ya Bu, ya obat batuknya. 3 kali sehari tadi kan? 3 kali sehari Bu. Kemudian ini ada saya kasih vitamin. Dan Supaya perlu ya, Pak? tadi kan Ibu bilang lemas kan? Iya. Lemas. Jadi supaya ibu sehat, fit, saya kasih vitamin namanya Detose. Nah ini cukuplah Ibu pakai 1 kali sehari aja. Pagi atau malam? Ya kalau bisa sih Ibu pakai pagi ya. Maksudnya Ibu pakai pagi juga. Oh, jadi teratur dia. Teratur. Kalau pagi Ya. atau Cuma nanti kalau Ibu minum ini ya, jangan heran. kenapa? Maaf cakap ya banyak. Nanti kalau Ibu mengeluarkan urin atau hasilnya berwarna kuning Bu. Ya wajar itu jangan tapi itu jangan heran nanti. Ini cukup 1 kali sehari aja ya. Selanjutnya kemudian ada saya kasih antibiotik. Ya tadi saya lihat gejala itu sebenarnya cukup parah ya. Ini suatu oleh bakteri juga ini. Jadi saya sarankan kita bisa antibiotiknya supaya cepat sembuh. Biar nanti kalau Ibu sudah sembuh gejala-gejalanya, antibiotiknya di sana aja Ibu. Jadi antibiotiknya wajib dihabiskan. Nanti dihabiskan ya Bu. Kemudian Jadi berapa semua, Pak? semuanya ada Bu, kita bilang dulu ya. Antibiotik pokoknya semua Bu 48.000. 48. Ini masih ya. Tapi cuma dia pakai sebelah. Kayaknya Ibu bisa kesini kalau sakit ya berobat sebetulnya. Sebelum ke dokter, ya masalahnya kita mengobati kayunya juga. Lakukan dulu kita dari dia dulu. Sisanya disumbangkan aja ke amal. Terima kasih banyak ya Bu. Saya doakan supaya Ibu cepat sembuh, batuknya cepat sembuh dan sehat selalu. Amin. Terima kasih ya. Baik, demikian video dari contoh kasus suami dikasih batuk. Semoga teman-teman bisa memahaminya ketika teman-teman pergi ke apotek membeli obat untuk mengatasi penyakit batuk saudara. Nah, kami ucapkan atas kerjasamanya teman-teman semua. Di sini juga dalam video tadi saya berperan sebagai apoteker dan juga teman saya Janti berperan sebagai pasien. Terima kasih Janti. Nah, baik, kami undur diri. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf dan ucapkan terima kasih.